bai di, siring bai di. Miya 12 tarik March, Tipra Motha Salthang District Committee bai kaisa kotor bike rally khlaijakha. Tripura hasteni laibumao amtwi hai bike rally kunu ancholik party to thwino tongdi, kunu national party phano amtwi hai bike rally tikhlai maya. Mo bike rally wngkha Tipra Mothani mungwi phano Tipra hani Tiprasa bwsani bike rally. Bike rally ni slogan wngkha Tipra hasteo hani bwsarok thangnani bagwi chwngno mo Tipra hano teisa khagwi alada separate Greater Tipraland khai ridi hwnwi chwng chini message no rohormani. Boni yagulo sara Tripura rajyoni borok rok nukha, nukmani yagulo tabuk abo sabo oro jara chwngno kebengnai, bumung oro clear tei sana nangliya. Chwngno kebengnai aborok belai khe hota sangjagwi, belai khe bwkha ruwaijagwi, belai khe kirijagwi. Oro Udui Kobra chini 15 Jiraniani 7 by 8 booth center ni je office, mo office tokno miya horo samung sitra tangnai kaisa dol kotorni chwng obo saimano, mokol bai nukya. Haiphano o area ni borok, Tripura hasteni borok saimano, obo sabo khai. Jara chini mo statement nai tongnai, borok bo bujio. Kaje chwng bono belai khe selango. Saboni phan kwbang, saboni phan kom, abo to saliya. Haiphano chwng sob somoi peacefully chobano khai tongo. Abono chwng belai khe selengkha. Ebong je sapang khaidi, mo tabuk je wave wng tongmani, bubagrani je wave, Tiprasani je wave, mo wave no kunu phan phano bono kasuna rwnani abo kunu tei lama kwrwi, abo sombob ya. Chwng bono ma sao, kwbangma rajniti bodolni netritworok, rajyo netritwo, proshasonni head rok sao, "আমরা সন্ত্রাস বিশ্বাস করি না, কিসের ভয়?" Hwnkhe abo theke poriskar wngkha je Tipra Mothani party office o hor phrangmani moto BJP ni party office, CPM ni party office, Congress ni party office ya. Hwnkhe norok bo tabuk sabono kiri. Bukhuk bai je kok sama bai samung chamani ek ya. Kaje ang sana muchungo, santini je poristiti, santini je poribesh tongmani, mo poribesh no nosto ta khaidi. In future o jodi kono karone area o ba sara Tripura haste o amtwi kono kotor tebo sitara samung tebo chaya thwirok kwlai rok wngkha khe, tabuk je bortoman rajyo sorkar tongnai, Swarashtra Doptor bo bini dayi mananai. It is clear chini statement. However, chwng tabukbo chini naharmano bwskango twiwi chwng tabukbo peacefully no thang tong. Belai khe chwng Tipra Motha Kendro Committee wngthung, State Committee wngthung, Block Committee wngthung, District Committee wngthung, obono selengo. Ebong chwng Swarashtra Doptor Mandai thanano sanai, rutugwi mo dusino tikhlaidi ebong ainni lamatwi norok execute khaiwi bono sastini bebosta khaidi. Abo chini Tipra Mothani dabi. Chwng bono belai khe selengo. Ebong tini nukha amtwi khaijakmani pore teibo se sindraino kosa tankha khai sat tukra khai phano sindrai tei sat tukra bariwi tor tor bahor joto hor phrangdi, joto tokdi, budi, joto noro sikridi, aswkno Tipra Motha teibo kasai phaio. Abo norok biswas narwkdi. Hambai.